Лука. 8-нче бүлек. Шуннан һуң Гайса ҡалалар һәм ауылдар буйлап йөрөп, Алла батшалығы тураһындағы һөйөнөслө хәбәрҙе вәғәзләгән. 12 шәкерте уның менән булған. Гайса шаҡшы рухтарҙан һәм ауырыуҙарҙан һауыҡтырған ҡатын-ҡыҙҙарҙың бер нисәүһе, эсенән 7 шаҡшы рух ҡыуып сығарылған Мәрйәм, ул Магдалина тип йөрөтөлгән, Ирод йортонда идара итеүсе Хузаның ҡатыны Иоанна, Сусанна һәм байтаҡ башҡа ҡатындар да уның менән бергә булған. Был ҡатындар Гайсаға һәм уның шәкерттәренә үҙ иҫәптәренән ярҙам иткән. Төрлө ҡалаларҙан үҙенең янына бик күп халыҡ йыйылғас, Гайса уларға кинәйәле кисса һөйләгән. Бер кеше орлоҡ сәсергә сыҡҡан. Сәскән сағында орлоҡтарҙың бер өлөшө юл буйына төшкән һәм тапалған. Уларҙы ҡоштар сүпләп бөтөргән. Башҡа бер өлөшө ташлы урынға төшкән һәм шытып сыҡһалар да дым булмағанлыҡтан ҡороған. Ҡайһы бер орлоҡтар сәнскәк араһына төшкән. Улар сәнскәк менән бергә үҫеп, баҫылып ҡалған. Ә инде башҡа орлоҡтар уңдырышлы ергә төшөп шытҡан һәм йөҙләтә күберәк уңыш биргән. Ошоларҙы һөйләп бөткәс, Гайса «Ҡолаҡтары барҙар, ишетһен!» тип ҡысҡырған. Шәкерттәре унан «Был кинәйәле ҡиссаның асылы нимәлә?» тип һораған. Гайса былай тип аңлатып биргән. Һеҙгә Алла батшалығының серҙәрен белеү бирелгән. Ә башҡаларға, улар ҡарап та күрмәһендәр, тыңлап та аңламаһындар өсөн ул ҡиссалар аша еткерелә. Был ҡиссаның асылы шунда. Орлоҡ Алла һүҙе. Юл буйына төшкән орлоҡтар шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетә. Әммә Иблис килеп, улар иманға килеп ҡотолмаһын өсөн, йөрәктәрендәге һүҙҙе алып китә. Ташлы урынға сәселгән орлоҡтар шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетә, уны шатланып ҡабул итә. Әммә тамырҙары булмағанлыҡтан ышаныстары ла ваҡытлыса ғына була. Һәм улар һынау ваҡытында сигенә. Сәнскәк араһына төшкән орлоҡтар шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетә, ләкин тормош мәшәҡәттәре, байлыҡ һәм ләззәт ваҡыт үтеү менән һүҙҙе баҫып ала. Ундай кешеләрҙең емештәре өлгөрмәй. Ә уңдырышлы ергә төшкән орлоҡ иһә шуны аңлата. Кешеләр һүҙҙе ишетеп, уны ихлас һәм саф күңел менән һаҡлай. Ундайҙар түҙемлек күрһәтеп уңыш килтерә. Бер кем дә шәм тоҡандырып уны көршәк менән ҡапламай, һике аҫтына ла ҡуймай. Киреһенсә, өйгә килеп инеүселәр яҡтылыҡты күрһен өсөн шәмдәлгә ултырталар. Сөнки фаш ителмәҫ бер сер ҙә, беленмәҫ һәм асылмаҫ бер йәшерен нәмә лә булмаясаҡ. Шулай итеп, нисек тыңлауығыҙға иғтибар итегеҙ. Кемдеке бар, шуға тағы ла күберәк бирелер. Ә кемдеке юҡ, уның бар тип уйлағаны ла тартып алыныр. Гайсаның әсәһе һәм ҡустылары килгәс, халыҡ күп булғанлыҡтан, уның эргәһенә үтә алмағандар. Гайсаға: «Әсәйең менән ҡустыларың тышта тора. Улар һине күрергә теләй», тип хәбәр еткергәндәр. Гайса хәбәр еткереүселәргә: «Минең әсәйем менән минең туғандарым, Алла һүҙен тыңлаусылар һәм уны үтәүселәр», тип яуап биргән. Бер көндө Гайса шәкерттәре менән кәмәгә ултырған да: «Әйҙәгеҙ күлдең теге яҡ ярына сығайыҡ», тигән. Улар ҡуҙғалған. Кәмәлә барған саҡта Гайса йоҡлап киткән. Күл өҫтөндә көслө дауыл күтәрелгән һәм кәмәгә һыу тула башлаған. Кәмәләгеләргә хәүеф янаған. Шәкерттәре Гайса янына килеп: «Остаз, остаз, батабыҙ бит!» тип ҡысҡырып уны уятҡандар. Гайса иһә тороп елде лә, ҡоторонған тулҡындарҙы ла тыйған. Улары туҡтаған, тынлыҡ урынлашҡан. Ул шәкерттәренән: «Ышанысығыҙ ҡайҙа һуң һеҙҙең?» тип һораған. Шәкерттәр иһә ҡурҡып һәм таң ҡалып бер-береһенә: «Кем һуң ул? Елгә лә, һыуға ла бойора, ә улары буйһона», тиешкәндәр. Улар күлдең арғы яҡ ярына Галилеяға ҡаршы урынлашҡан Гераса еренә килеп еткән. Гайса ярға сыҡҡас, шундағы ҡаланың ен эйәләшкән бер кешеһе уға ҡаршы килгән. Ул байтаҡтан бирле кейем кеймәй йөрөгән һәм өйөндә түгел, ә ҡәбер мәмерйәһендә йәшәгән. Был кеше Гайсаны күреп, ҡапыл ҡысҡырып ебәргән. Уның алдына йығылып, көслө тауыш менән: «Эй, Гайса! Аллаһы Тәғәләнең улы!
Минән һиңә нимә кәрәк? Үтенеп һорайым. Яфалама мине. Тигән. Сөнки Гайса шаҡшы рухҡа ул кешенең эсенән сығырға бойорған икән. Шаҡшы рух был кешене күптән яфалаган. Сылбырҙар һәм бығауҙар менән бәйләп тотҡанда ла ул бығауҙарҙы өҙгән, ияләшкән ене уны сүлдәргә ҡыуып алып китә торған булған. Гайса унан: Исемең кем? Тип һораған. Ғәскәр. Тип яуап биргән ул, сөнки был кешенең эсенә ияләшкән ендәр бик күп булған. Ендәр Гайсанан үҙҙәрен төпһөҙ упҡынға ебәрмәүен үтенгән. Шул тирәләге тау битендә ҙур сусҡа көтөүе утлап йөрөгән. Ендәр Гайсанан шул сусҡалар эсенә инергә рөхсәт һораған. Гайса рөхсәт иткән. Теге кешенең эсенән сыҡҡан ендәр сусҡаларҙың эсенә барып ингән. Көтөү сабып киткән дә текә ярҙан күлгә ташланып, батып үлгән. Барыһын да күреп торған көтөүселәр, тороп йүгергәндәр һәм ҡалала ла, ауылдарҙа ла барыһы тураһында һөйләп биргәндәр. Кешеләр нимә булғанын күрергә тип Гайса янына килгән. Эсенән ендәре сыҡҡан әҙәмдең кейенгән һәм аҡылына килгән хәлдә Гайсаның аяҡ осонда ултырғанын күреп, ҡурҡыуға ҡалғандар. Ен эйәләшкән ирҙең нисек һауыҡтырылғанын күргән кешеләр бының тураһында бәйән иткән. Герас сыйыры тирәһендәге бөтә халыҡты ҡурҡыу солғап алған. Шуның өсөн улар Гайсаның үҙҙәренең еренән китеүен һораған. Ул кәмәгә ултырып, ҡайтырға ҡуҙғалғанда, эсенән ендәре сыҡҡан кеше уның менән бергә барырға теләк белдереп ялбарған. Әммә Гайса уны ҡайтарып ебәргән. Өйөңә ҡайт та, Алла һинең өсөн нимә эшләгәнде һөйлә. Тигән уға. Ул кеше Гайсаның уның өсөн нимә эшләгәнен бөтә ҡала буйлап һөйләп йөрөгән. Гайса әйләнеп ҡайтҡас, халыҡ уны шатланып ҡаршы алған. Уны бөтөнөһө лә көткән. Шул саҡ ғибәҙәтхана башлығы Яир исемле кеше Гайса янына килгән. Ул Гайсаның аяҡтарына йығылып, өйөнә барыуын үтенгән. Яирҙың 12 йәштәр тирәһендәге берҙән-бер ҡыҙы үлем хәлендә ята икән. Яирҙың өйөнә барған саҡта Гайсаны төрлө яҡтан халыҡ ҡыҫырыҡлап алған. Улар араһында 12 йыл буйы ҡан китеүҙән яфаланған бер ҡатын булған. Бар мөлкәтен табиптарға сарыфлап бөтөрһә лә, бер кем дә уны һауыҡтыра алмаған. Ул арттан килеп Гайсаның кейеменең салғыйына ҡағылыуға, шунда уҡ ҡан ағыуы туҡтаған. Кем ҡағылды миңә? Тип һораған Гайса. Бөтәһе лә баш тартҡас, Петр: Остаз, халыҡ һине уратып алған, һәм төрлө яҡтан ҡыҫа. Тигән. Миңә кемдер ҡағылды. Мин үҙемдән көс сыҡҡанын тойҙом. Тигән Гайса. Теге ҡатын йәшеренеп ҡала алмаясағын аңлағас, ҡалтырана-ҡалтырана Гайса янына килгән дә, уның алдына йығылған. Ни өсөн ҡағылыуы һәм ҡағылғас та шунда уҡ һауығыуы тураһында бөтөн халыҡ алдында һөйләп биргән. Гайса уға: Ҡыҙым, һине ышаныуың һауыҡтырҙы. Бар, имен йөрө. Тигән. Гайса ошо һүҙҙәрҙе әйткән саҡта, ғибәҙәтхана башлығының өйөнән кемдер килеп, башлыҡҡа: Ҡыҙың вафат булды. Остазды бүтән мәшәҡәтләмә. Тип әйткән. Гайса иһә был һүҙҙәрҙе ишетеү менән башлыҡҡа: Ҡурҡма, ышан ғына, һәм ҡыҙың һауығасаҡ. Тигән. Яирҙың өйөнә килеп еткәс, Гайса Петрҙан, Яхьянан һәм Яҡуптан, ҡыҙҙың атаһынан һәм әсәһенән башҡа бер кемгә лә үҙе менән инергә рөхсәт итмәгән. Бөтөнөһө лә үкһеп илаған. Әммә Гайса уларға: Иламағыҙ, ул үлмәгән. Йоҡлай ғына. Тигән. Ҡыҙҙың үлгәнлеген белгәс, барыһы ла Гайсанан көлгән. Гайса иһә ҡыҙҙың ҡулынан тотҡан да: Балам, тор. Тип өндәшкән. Ҡыҙға йән ҡайтҡан һәм ул шунда уҡ урынынан торған. Гайса уға ашарға бирергә ҡушҡан. Ҡыҙҙың атаһы менән әсәһе таң ҡалған. Гайса иһә уларға был хаҡта бер кемгә лә һөйләмәҫкә ҡушҡан.